Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu li na kanal, nha nomi é Anilton Levy e hoje nu ten un konvidadu spesial, diretamenti di Stadus Unidus di Merka, kenha? Sketcha! Prazer, mano. What up, tranquilo? No boa. Beleza go? De leve. Abo Cabo Verde dja fika tipo broca tão si pa bo. Ata ben txeu mo. Es dia li ben nes anu ben dos bes. Yeah, dja sta na dos bes. Campeão, sa gosta? Sempre, demais, yo. Abo? Ora, trabadju pa li é diferente, yo. Yeah, bo ta ben Xinti mais à vontade, mais em casa. Na casa não? Yeah, kel suporte é diferente mesmo. Ta rogando, sta sempre ta trabalha pa li. Yeah. Agora, un pergunta, un pergunta clichê ki N ta pergunta maltas pa li é, ken ki é Sketch? Sketch? Sketch é un tipo un personajen ki N kria, ma kel-la ki mi mesmu. Yeah, pamodi txeu bes ora ki un un artista ta kumesa na múzika, inda el ka ta sabe logu el é kenha, é kuze se diskubri se stilu di múzika dja ki Mi N atxa kel stilu di múzika ki N fla, kel-li ki é sketcha, kel-la ki N ta krê mostra algen, kel-la ki é mi própi. Aos poku ta ta konstrui, ta ta evolui, bu ta ta krisenta konformi influensia ku ta ta ten. Yeah, yeah, sketcha é kel broda animadu, ta krê poi algen ri, pa algen divirti ku se múzika, pa diskese kes. Ya, bus múzika ten kel parti kómiku, anta lenbra kel tiki tok. 1, 2, 3, 4 Xori sta nha tras 5, 6, 7 Es ka kre dexa-m en pas. El é até si clipe é un koxi kómiku tudu kela. Bu ten isu na bo komu na bu personalidadi tanbe? Ya, é kela, é kela propi, N sa ta mostra nha personalidadi, kes novus vídiu si ki mi N fika ta lansa. Propi kel ki mi propi. Yeah. Bo. Dipos ki N troka kel nomi Sketcha, pá, nha nomi era Lil Sketcha, N sei si tu konxe-m komu kel la. Yeah. Dipos kandu N troka pa Sketcha, kandu N fla, yo, dja N txeka kal, kual é di meu? Kel-li ki é mi. Zé. I modi ki, modi ki foi, modi ki bu kumesa na múzika? Na múzika foi dipos ki N bai Merka ki Do nada si mi ku nha irmon na kaza ma senpri N tinha kel amor pa múzika ma nunka N ka ta flaba N kre kanta N se fla nha primu Boy Game é djuntu ku el ki N sabe sobri hip hop i rap kriolu el ki apresentan tudu kuza ma N ta obiba la si dipôs ki N bai Merka go na un brinkadera dentu kaza mi ku nha irmon nu ka tinha nada faze El fla, Nu ben faze un freestyle, mi ku bo. Kal di nos ki da más bedju? Nu xinta nu skrebe kel-li kel-la. Dipôs, nen da kunpanheru. Na fin, el fla, Yo, bu da-m bons létra gó, mi ki perde. Abo bu devia faze múzika, bu sabe? Di la gó era uma mural. N fika ta pensa, dja di la N fika ta obi beat, la trabadju N ta obi beat, N fika ta skrebe. Di la N kunpra kuzas di grava, N poi na kaza, N kumesa grava nha kabésa. N fika ta aprizenta amigus, es fika ta fla, yo, sta bon son, sta bon son. Dja Nunka más bu ka para. Nunka más N ka para. Désdi la ki N ben djunta ku rapaz di Dope Lume, sa? Ki N kria kel grupu. Kual é, kual é di Dope Lume? Dope Lume é kel-la, kel grupu la, grupu di manus ki, you know, nu tinha kel mésmu i objetivu ku múzika. N konxe Emerson, nton. Dja N sa ta fazeba nhas kuza na kaza normal si, ki N ben publika na Facebook, oh ma N sa ta kanta, txeka nha son. I el txiga txeka, oh ma N ta kanta, el txiga fla, yo, ya, mi N ta kurti kes kuza di múzika la, ke txiga na mi, el ku Jason Luna, txiga na mi es fla, el ta kanta, mi N ta kurti grava. Nu txiga nu fla, e mi kel-la, mi tene kuzas di grava na kaza, nu ben N grava. Dja di la, e txoma-m pa se kaza, e fla, yo, N ta kurti pa nu faze un grupu, Zé. Nu tudu tene mesmu objetivu, nu ta faze kuza di nos, ranja kamera, ranja studu, faze tudu di nos. Dja di la ki nu ben konxe Yuri Carvalho tanbe, nu kumesa, nu kumesa djuntu propi. Dipos Sivi Polu ben tanbe, e ben, nha irma ki apresenta-m na skola, mi ten un amigu ki ta kanta, nu konxe. Di la ki bai, ya. I mesmu stadu na Merka, ma nhos kriolu ki nhos opta pa nhos faze? Ya, ya. Sempri foi kriolu? Ami sempri, ya. Es sa ta fla-m pa N faze na ingles. I bu atxa ma ta serba fásil, ma ta serba pusível, pur izénplu, nhos sendu kriolu konkistaba merkadu, merkadu merkanu, bu ta atxa ma éra un kuza fásil ô ma é difísil gó? Nan, N ka atxa ma é difísil. N ta atxa ma é fásil ki basta nu faze bon múzika. Basta nu faze hit, anos nu konxe kual é. Kuzê ki es ta kre obi. Dja ami, tipo ami, N sta odja kel un kuza más futuramenti. Yeah, pa mi N faze. Gosi N sta más fokadu, N sta ta más mostra kenha kenha ki es sketch, Yeah. assim, nek, pur isu ki N más. sta ta diskubri tanbe Yeah. kel ki bo. Assim como como na música, bu presença. O último trabalho que tu lança foi Chill Out, tá? Que yeah. trazer alguns maltas. Yeah. Falando dele. E que ela faz parte de um EP que lança, não sabe se não está ligado, aquele EP que lança, oito sons que eles são chill out, ela tá fazer parte dele. Com o rapaz ali, Zona, Bodon, AC, Susi. Rapaz, tudo ali de zona. Eu estava ali, ali no estúdio Boy Game, ali que a mim não gosta de fazer a parte de som, mas rapaz estava ali na vibe, aquele beat. Só não construi um curto beat, não chega nem assim, desatobe. Chega e falei, oh, me tem que pôr naquele, essa dor. E acontece logo, não fazer bonito. Sei que na trabalho, está na rua, só da chill. Cash nem é bolso, nem paga só de mil. Sempre te alimenta, se de uma fuzil. E como é que foi o processo de o EP que lança? Ah, o processo foi assim. A mim sempre ainda só tá grava som, só tá grava, só tá grava. Ainda tinha muito som parado. Já a mim grava com o Fred, que ele sembrou. Nem ele grava e som só muito ele juntar. E sempre ele tá dando um conselho de coisas de música, you know? É tipo um OG para mim, shout out para ele. One mano. Então, não chega nem perguntar assim, foi, ó, mensagem, mas eu chega a ponto de entrar um EP, eu sei. E já era aquele moral assim, rapaz, minhas mães também de roupa, não chega, foi, ah, acho que chega a hora e outra. Já decidi, né, fazer um pacote de som, 8 som. E a pessoa começa com esse sketch, né? Já está ali cá ver, não só não fazer vídeo, não temos um vídeo que ainda fazia outra semana, 21. Ok, nice. E futuro? Então eu não tenho ideia de bem da americano, conquista mercado americano, mas você te sente uma som, você está ser bem recebido hoje mais do que nunca? Yeah, você está bem recebido, minha ponte. Horas que ainda sai na rua, que ainda se está contra com alguém na rua, assim, esta só está falando minhas músicas, pá, esta só está falando aqueles detalhes que ainda tem cana que hoje. Sim, um ponto, ainda quer fazer uma coisa diferente. Normalmente, que ele é mim, mas acabamos se esforça para ser diferente que hoje, não, ele é mim, mas tem aqueles detalhes que ainda tem cana para alguém hoje, é. Bora, sabendo não fala, e eu, que ela está ficando uma contente, depois que ainda não está fazendo. Mas uma coisa, você sabe receber. Nós para morrer que nós de dope lume, nós gostamos de queima assim, na videoclipe. É marca de nós, é sapato, dinheiro. É aquele nome, dope lume. É dope lume. Já mano, tem que pôr lume na tudo coisa, tem que iluminar. É aquela. Plano alguma coisa que nunca perguntou ali? Assim, mano, da fome. Só para nós ficar ligado, como é. Boa música, é bom. Eu não sou artista. Boa música que eu estou aqui hoje que ela não tem, é certo? É diferente, sabem? Tipo, nós é aquela nova geração, sabem? Traz aqueles novos estilos. Inova e traz. Para nós fica de hoje, para nós identifica, para nós suporta mesmo. Pô, não está sério, os assuntos a falar. Eu gosto de minha vida, é minha música. Mas que são música cabo-verdiana na América, nós que está lá está produz. Nós está a mas lá está na América a música está tem seu saída ou foi depois que vem para Cabo Verde que isso terá algum up que na América nunca conseguiu com a música. Você fala de mim ou nós em geral lá? Em geral, a produção que está a fazer na América. Você está a meter propaga assim de devia? Tá, acha mas está melhor, tu viu, contente pô. Um best cara assim, tipo, assim, coisa só tá melhor mesmo, o rapaz só fica bom, you know? Mas depois, acha que foi naquele período de corona ali. Só, não se espera depois ó, que meio merda cantou, jogou modo que público estava a reagir, pô. Pô, não está a bons trabalhos, rapaz, está a fazer bons músicas, né? Mas muitas vezes a gente está a fazer produção e você fica lá e nunca está a fazer aquela ligação. Acho que só gosto que eu bem, já sou lume bem, depois bem bem, e aquele vindo ali, cima que dá um up ali para as músicas na zona. Você sente que lá? Sim. Agora, dá numa capela. Dá numa capela. Ok. Um som chora que é pau. Ei. Investi killing box. Ok. Investi fresco, um alimento que é para encontrar com o chore de momento. No marco encontro, lá na zero. Mas é passei na minha porta, meu porteiro. Ué, chore que é pó, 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 pó. Chore que é pó, pó, pó. Yeah. Yeah, Kampion, kampion. É Tem um aquela- vibe meio cómico, se não for. Yeah. Eu eu É trazer aquele aquela- estilo lá na, aquela na, essa na foi, yeah. música, nunca sabe. Não sei qual baby, mas só de ser diferente aquele, aquele parte cômico que botão e dá, e dá fica interessante. Yeah, bro. Ah, Yeah. Bom pessoal, lá na casa nunca sabe se eles gostam de um momento de sketch ali, primeira vez na, nesse programa. Certamente também tem mais vezes como o rapacinho de América, mas ele uns meses eu estou na volta. Yeah. Ou não? Vai ser bem bem. Vai ser bem bem. Cima Jay Fla, bem bem. Pouco, é. É plano bem tudo, pô. Yeah. Yeah. A ainda não São Vicente para os cabelos. I mean, Eu tenho já com que São Vicente, mas o estilo parecendo lá São Vicente está está bem rural. Yeah. Como não tem aquele aquele cena, fica só no Santiago, tem que Por isso que não checa, mas tem que Sal, ir, tem que ir. casinha. Pô, que está na comunidade. Tipo, faz Yeah. contato com o artista, ali lá, aquela Socializa, conexão. yeah. É só assim que a música te propaga naqueles, naqueles lugares lá. Yeah. Porque tá fazer parte da indústria musical também, ok? Yeah, Esse por tipo de isso colaboração. que não sou focado mesmo na minha carreira para me fazer aqueles moves lá. Yeah. Posso, mas fica só dentro da marca, que tá bem não. Cata, cata. Então não, É por que isso é. agora você você make moves, you know? Já me ali, tem plano para Portugal, só me marca para para Portugal. Ou não? É assim, ó. É aquele. É Minis, cena mesmo sério. eu sei que os irmãos, depois de linhas passa lá para Dope Bloom, na channel de rapaz lá. Eu plume. Linhas faz sketch, Shout ok? out para CV Polo, shout out para Jason Nunes, Yeah. shout out para Emerson e tudo aí que tá que tá suportando. Minha mãe só não chama, minha nossa. One love. Shout out para todos meus nomes, one love. É nóis. Obrigado, Brother, man. Campeão. É nóis.